Тыңдаңдар қалайық. Мен бүгін мұнау байтақ сақырада өздігімнен емес, көпшіліктің моңғол жасақтарының қажырлықпен шайқас жүргізу арқылы шыңғыс хан болып отырмын. Сондықтан енді көп өткендерді сыйлауым керек. Олар бұл даңққа менімен бірге келесін. Қан майданда көсіле шаппаған ат емес, қан майданда жауды жайратпаған адам жауынгер емес. Аттарды толықтау жауынгерлерімізді тоқау болмасын. Біз келер жылы таңғы теліне және алтын патшалығына жасақ аттандырып ата бабаларымыз үшін тек алайық. Неге жабырамын? Хош тұр. Айттым ғой, болды енді. Сен аттаттың мұны. Өзіме де оғанда жоқ боламын сен. Жетер жиле. Жоқ. Жындан ғана саумысың. Сөзге құлақта. Мәгенді таста. Жоқ. Кеді аттаттағандай. Сені де аттаттың. Әңгімелесейік.